Ah, namonyo dah? Katupek. Katupek ah namonyo. Kalau siko malalo namonyo. Oh, tupek malalo. Ah, gulai tu dah. Ah, gulai tu dah. Oh, viral. Aha. Ah, gulai tu. Dah. Lobak Singgalang. Oh, lobak Singgalang. Mantap rasonyo dah, eh. Ah, tu ah. Asli urang siko dah kah? Si Malalo dah? Iyo. Ah. Kuah, kuah. Jaleh bilau kuah, udah Malalo kuah. Tupek. Jaleh katupek, ya, jaleh ko. Ah, kanji ke, ah. Ah. Tu ah tu, bubua itam, bubua itam. Bubua putiah. Ah, bubua putiah, ko bubua putiah. Kanji. Ha? Konde. Ha. Ha, ko ilau nan mangaleh ko atek ko, ko udah ko. Di Pasa Malalo yo. Ha, sanak. Ha. Satiok hari Salasa balai siko ko. Ha, ko ah. Ko tewer ko ah. Tewer lagi makan katupek ganak lah ko ah. Ha, ko. Oke, sanak. Ha, yalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.